Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no yog hnub vas thib 5 lub 2 hlis ntuj xyoo 2022. Tus no yog tus nyuam nyuj nyuam qhuav coj los tu tau plaub tsib hlis no, yog ib tug nyuj kub zoo kawg nkaus thiab, tseem tsis tau nrau dua na tus no. Nyob rau lub zos Nab Lam no thiab. Tus no kuj yog tus nyuam nyuj kub tuaj tau cuab xis kawg thiab. Tus no yog phooj ywg Txiaj Ntaub Xyooj tus nyob rau lub zos Nab Lam no ne. Tsis tau nrau dua li na tus no ne. Yog tus nyuam nyuj txho kub zoo tsawv thiab, kuj tsis yog twb zoo siv phab no ces siv nyog lawm na. Tus no lub yim ncauj qaum nyob thaj tsam ib dos nram qab ntsa. Kub tuaj tau cuab xis tas zog li thiab. Cuab xis tas zog na tus no. Leej twg nyiam los nrog noog, tus no yog phooj ywg Txiaj Ntaub Xyooj tus nyob rau zos Nab Lam na. Koj niag npawb xov tooj tus teeb taub lawv hu hu laib koj yog li cas na? Nco qab thiab los? Ua nyiam nyiam no ces, ua nyiam nyiam ces tau tais ces tais na. Tsis yog cov hauv kiaj tub tuab na. Nrau yeej ib ob ntsug ces nrau. Muaj tus nyiam no puas tau kam tso thiab na? Muaj tus nyiam no puas tau kam tso thiab na? Txog nqi ces thiaj nyob tso los. Zoo nkauj kawg koj tus no, tsib pub ntu puav saib nrau li cas. Twb muab tso nrau ob peb zaug los. Tej zaum nws ntshai, cia ntu puav. Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 5 lub 2 hlis ntuj xyoo 2022 na. Yuav los thaij tus nyuam nyuj txawj tshaj plaws nyob rau lub zos Nab Lam no rau nej sawv daws tau saib no cov phooj ywg na. Tus no yog tus txawj kawg kiag nyob rau lub sij hawm nyuam nyuj 4 xyoos rau tam sim no ntag na. Yog tus nyuam nyuj kub ntav tsawv tiam sis nrau txawj tas zog li na. Plaub sib tshuam puag saum qab ntsov ne, tus no yim xub qwb zoo nkaus tsis muaj li. Ib pliag nrau kuv mam li tsom rau nej saib na, tus no yog tus txawj tshaj plaws nyob rau sij hawm no, qab nyuam nyuj sib luag ces nrau tsis tau li na tus no. Cev kheej zoo tas zog li. Txawj tshaj plaws li tus no. Kub ntav tsawv tsis txawj tas zog tus no. Nraug tas zog ne, tus no nyuam qhuav cab los pub tsis tau rog. Tus no yog Cav Tub Xyooj tus nyob rau lub zos Nab Lam no ne. Hnub no nyuj kuj tuaj coob tas zog li thiab. Hnub no muaj tshoob ne. Nyob zoo no tsoom phooj ywg na, tus no yog tus nyuam nyuj txawj tiag tiag lawm, tus no na tsis yog dag li na. Nyo ntshis thiab ces kwv tas li li thiab no tus no na. Txawj tiag tiag tus no. Thaij live video nrau tib si na leej twg. Yog nres thiaj koj tus nyuj thiaj ho. Tus nyuam nyuj no yog tus nyuam nyuj kub lus tiam sis txawj tiag tiag na. Nrau ces txhua zaus kwv tas li xwb na, tsis muaj qhov tsis kwv li tus no na. Saib tsis khuab qhov muag tiam sis nrau mas txawj tiag tiag tus no. Nyob rau lub zos Kaus Hais no na yog phooj ywg Muas Xyooj. Koj niag npawb xov tooj na, hais tus kom lawv hu laib laib koj kiag xwb. Tab sis hais kiag xwb. Tsis nco qab zoo los? Li mas. Txawj tiag tiag tus no. Kub lus lus na, tiam sis mas txawj tiag tiag na tus no na. Cov no mas leej twg nyiam tuaj saib, cov no mas tej zaum nqi yuav siab tsawv lawm na, kub tsis zoo zoo tiam sis mas tej zaum nqi yuav siab lawm, rau qhov tias yog tus nyuj txawj heev. Nyo ntshis xwb ces kwv, nyo ntshis xwb ces kwv li na, ua rau cov nres tsis taus li, nyuam nyuj, hab nyuj sib luag xwb ces ntshe yuav nyob tsis tau na. Yim qhov muag muaj tib si na, yim xwb qwb nyob kiag puag nram qab phaj kub lawm na. Yim nraub qaum nyob li ib dos nram qab ntsov. Ntab los yeej ncau thiab, xim zoo tas zog thiab nrau txawj tas zog li na. Leej twg ho nyiam tiag no los tuaj saib na, nyob rau lub zos Kaus Hais na, yog phooj ywg Muas Xyooj tus na. Nrau kwv kiag ob peb teg no lawm ntag na tus no na. Yim qhov muag ob sab muaj tib si, ntsia mas tsis khuab qhov muag na tus nyuj no, tiam sis nrau lawm ces kub ntev thiab kub nrau txawj tas zog li ntag. Yuav los thaij ib tug nyuj liab nyob rau lub zos Nab Lam no na. Tus no yog yuav sab loob xas los sawv daws yeej pom nrog nrog lawm na. Tus no coj los no kuj yog nrau kuj yog muaj yeej thiab xwb, yeej tsis tau muaj swb li tus no. Yog tus nyuj uas me quav tawv tiam sis nrau khov tas zog thiab pab xu kav siab tas zog li na tus no. Tam sim no pab sib dua tsis tshua laib nrau lawm. No yog ib tug nyuam nyuj pav, nyuj thaj tsam 4 xyoos ntawd na tus no, yog ib tug cev zoo thiab loj kawg nkaus ne tus no. Tes taw mas npag tiag tiag, kub los yeej tuaj haum tas zog li thiab. Yim zoo tas zog li tus no, yim nraub qaum nyob ib xib ntawm qab ntsov xwb. Ntab nco zoo kawg thiab. Tus no tsis tau laib kub los hnub no. Neb niag pav neb tsis tau coj los tu los? Xyoo tauj pais no mam tu thiab li. Cov kub ntev neb tshuav tib tug ntawd los? Los tshuav coob na. Cov me yog. Taub hau zoo tas zog, tawv tuab tas zog li tus nyuj no. Plaub sib tshuam nyob puag pem qab ntsov. Yim xwb qwb nyob puag nram. Yim xwb qwb nyob puag nram lub tais tais, puag nram lub tais tais qab phaj kub lawm. Zoo nkauj tas zog ne tus no. Yog tus nyuj loj no, phab no ces nyob peb zos me no ces phab loj ntag. Tus xim nyuj liab muaj qhov pav tsawv na.